Pija Calvin. Pija Calvin, ri-deñdeñ Randall. Eñte. Deñte. Emoot likḷọk. Im tuwōt ñan Team State. Aita. Ri-ṃōttan eo, Maldi. Robert. Maldi John James, kajjitōk. Ekwe. Pitcher ej jọtok. Juon ball. Juon ball, ejjeḷọk strike. Iọkwe ioon aolep ro rej jab video in. Ilo kar meḷeḷe ko ṃokta jān an kar ḷaddik rein jān state. Ej kar Ṃajeḷ ṇe. Ejjeḷọk kar plan im kōtmāne ke ren kar kukure ippān team RMI. Im kar plan eo kar eo ke ren kar aolep im kukure ippān etan ḷe, team eo me en kar win ilo May Day ak 7 Day eo ilo iiō in. Im ejjeḷọk kar kōtmāne ke ren kar kukure ippān etan ḷe, team RMI. Ak ñe en kar lōñ plan rot kein, ekwe, ren kar form e juon team. Ren kar form e juon team eo me enaaj kar kajoorḷọk jān joñan ṇe rej pād ie. Ke ilo mainland ke, elukkuun lōñ ri-kukure, relukkuun jeḷā kukure. Ak ḷadik raṇe me raar represent state, ḷadik raṇe, raar jet ro im rejeḷā kukure, im jet ro im raar ṃōṇōṇō in bōk kuṇaer. Bōk kuṇaer. Ak ilo bar juon wāween, en kar lōñ juon plan eo en kar itok ṃokta bwe ren kar kukure ippān RMI, ke ren kar jeḷā kōn men in, ekwe ren kar ṃōkaj im form e juon team eo me en kar lukkuun kajoor. Kar lukkuun kajoor. Im en kar bōk bōlen jet iien ṃokta ñan practice, ñan bōk practice. Ak āinwōt kar meḷeḷe ko, ren kar aolep im kukure ilo 7 Day eo ippān winner eo an 7 Day 2023. Ak āinwōt ejjeḷọk ad kar jeḷā meḷeḷe kōn team RMI All Star. Ekwe, kōnnaan kōn ri wōt, ekwe, enjoy the video, im jouj im subscribe, jouj im subscribe, im support e Marshallese We Family TV. Koṃṃool tata aolep. Ekwe ilo tōre in ej, ebwe an lōñ ri-alwōj ilo ālikin raelepen rainin. Im Ebwe play ball kiiō. Ebwe an naaj kanooj in kōpeḷpeḷ game kein ilo ālikin raelepen rainin. Pitcher Freddy, kajjōñḷọk kōn ball ṇe kiiō, pitcher an team an US, an team State. Bye bye, play ball. RMI ej Commando. Rambo, Rambo. Eñte, pitcher, eñte im letok. Ta eo jibambai? Juon aṃ ball. Eñte im letok. Ruo aṃ ball. Ruo ball, ejjeḷọk strike. Ruo aṃ ball. Ruo ball, ejjeḷọk strike ñan Rambo. Ruo ball ñan Rambo. Eñte, eñte. Swing and miss. Wow, swing and miss. Kōṃṃan bwe en 2-1. Ruo ball im juon strike. Ruo ball, ejjeḷọk strike ñan Rambo. Ri-bōtto eo kein kajuon an team Ṃajeḷ. Team Ṃajeḷ, ri-bōtto eo kein kajuon. Pitcher Freddy. 2-1. Eñte im letok. Eñte. Play ball. Im ruo strike. Eḷap an ḷadik bar jeḷā kadkad. Pitcher Colin kab pitcher Freddy. Juon jān Ṃajeḷ, juon jān US. Ruo ball. Team State, team State ṇe, team Ṃajeḷ. RMI. Pitcher Freddy. Ri-deñdeñ Rambo. Eñte. Eñte. Eṃōj jidik. Emoot likḷọk, tuiōñḷọk. Pitcher Freddy ej lale emaroñ ke ṃan wōt likao eṇ ilo home. Eñte. Ekkar ñan jib umpire, ebaj utiej. Ej kab full base. Full count. Oh, full count. Full count kiiō. Ej kab full count kiiō, kōj jen lale. Pitcher Freddy, eñte im letok. Eṃōj an low ball. Eṃōj an mour Rambo. Low ball ippān Kobo. Kōṃṃan bwe Rambo en mour ilo first base kiiō. Team All Star ej Dino. Dino ej rūtto kiiō ñan team Mājro All Star. Ak team RMI All Star. Ekkar ñan umpire, eḷap an deḷọñ kōn men in juon an ball. Juon an ball, juon ball, jeḷā strike, juon ṃaan ioon base. Juon ṃaan ioon base. Juon ball ñan Dino. Pitcher, Ingti. Likḷọk, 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 likḷọk. Out ball. Ekkar ñan chief umpire, out ball. Juon foul ball, foul ball. Juon im juon. Juon ball im juon. Rekanooj in jipañ. Ej baj jejjet. Wow. Ekwe ekkar ñan chief umpire, ekwe juon im juon. Pitcher Freddy, ri-deñdeñ Dino. Pitcher, ḷōmṇake, Ingti. Ingti im letok. Ekadik baj tōbalbal. Kōn men in juon an strike, ruo an ball. Likūti, likḷọk, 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 likḷọk. Eṃōj an po ilo glove eo an. Ekwe jej lale ṃōk kiiō. Jej lale kiiō. Jej lale. Jej lale kiiō. Ekkar ñan chief umpire, out. Eṃōj an left fielder eo kōpoole, kōpoole, ball eṇ ilo glove eo an. Im juon out. Im etal. Juon out ñan team RMI. Ingti, batting. Ejjab lukkuun eṃṃan. Kōn men in juon an strike. Juon strike. Juon strike ñan team RMI. Ri-batter ṇe ej Junior. Ri-batter ej Junior. Ingti, batting kein karuo. Liktak ñan itōrerein wa ke ej tulik. Kōṃṃan bwe en ruo strike. Ruo strike. Juon eṃṃaan ilo second base. Ejjañin wōr deḷọñ. Pitcher Freddy, Ingti im letok. Ekkar ñan chief umpire, strike out. Wow. Eṃōj an Junior strike out. Kōn men in ruo out. Ruo out ñan team RMI. Ri-deñdeñ kein ej Isaiah, deñōte. Epoot ilo glove eo an. Pitcher eṇ im kōṃṃan bwe en jilu out. Jilu out. Jilu out ekar ilọk ñan team All Star ñan RMI. Ladies and gentlemen, ejjañin lōñ deḷọñ ñan team US. Score ṇe kiiō ej 0. Jilu ñan team RMI ej jilu. Team RMI ej jilu, im team US ejjañin wōr ñan USA. Jilu ñan ejjeḷọk. Jilu ñan ejjeḷọk. Ekkar ñan likao ro, relukkuun pen jān doon. Bwe kōnke All Star in RMI im visiting team jān USA. Jouj im jab meḷọkḷọk bwe jọteen in rainin jenaaj bar ippemi kōn game ko an basketball. Lae enaaj ikkure ippān visiting team eo jān aelōñ in Kiribati. Ejiṃwe. Juon naaj game elukkuun naaj bar tab ilo jọteen in rainin. Team Lae ippān team Kiribati. Im jenaaj kajjioñ bwe jen Bishop Nebi en bar pād ippemi ilo jikin ikkure in ilo Wūlka. Ri-deñdeñ ṇe an team USA ej Utmi. Ri-deñdeñ Utmi jān team RMI. Team State. Team State, joḷọk bōd. Team State. Elōñ jidik official iien. Ai, play ball. Play ball. Chief umpire kūr ñan play ball. Play ball kiiō. Ri-deñdeñ ej Wōtme jān team USA. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Juon low ball. Juon low ball. Juon ball, ejjeḷọk strike. Pitcher Calvin. Wōtme Jack. Juon im juon. Juon ball im juon strike. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike. Pitcher Calvin, Wōtme. Ḷōmṇak kake. Eñin letok, deñōte. Kōṃṃan bwe en jete kiiō. Ruo strike im juon ball. Ruo strike im juon ball. Pitcher Calvin. Kajjimwe, two strike im one ball. Deñōte Wōtme, ej lale kōtata eo emaroñ leḷọk. Eñin. Eṃōj an strike out. Wow. Ekkar ñan Chief Umpire, juon out. Juon out ñan team USA. Ejjañin wōr deḷọñ. Ejjañin deḷọñ ñan team USA, eṃōj an wōr juon out. Ejjeḷọk eṃṃan ioon base. Wamar ej bōtata. Deñōte kiiō ej Wamar. Pitcher Calvin. Third baseman of team USA, raṇ kiiō, Wamar. Pitcher, eñin. Letok. Juon high ball. Enana, ekkar ñan umpire, enana. Juon ball. Juon high ball. Pitcher Calvin. Deñōte Wamar. Pitcher, eñin im letok. Ekkar ñan Chief Umpire, juon strike. Juon im juon. Juon ball im juon strike. Juon ball, juon strike. Ekkar ñan meḷeḷe. Pitcher Calvin. Eñin. Ekkar ñan umpire ej meḷeḷein ruo ball. Juon strike. Two balls and one strike. Ñan Wamar, team US. Deñōte Wamar. Eñin. Deñōte. 2-2. Im moot liktak kōn men in ruo im ruo. Ruo ball, ruo strike. Ruo strike. Ruo ball, ruo strike. Ñan Wamar jān team US. Score ṇe 3 ñan 0. Score ṇe 3 ñan 0, score ṇe. Calvin ej lale emaroñ ke ṃan wōt Wamar ṇa ije. A Wamar ej lale emaroñ ke lelikḷọk. Ekkar ñan umpire, jebōlul. Kōn men in enaaj full count. Eṃōj an full count, ladies and gentlemen. Eṃōj an full count kiiō. Full count, ladies and gentlemen. Wamar ej lale kōtata eo emaroñ leḷọk ieḷọk bwe en juon out ñan team US. Juon out ñan team US. Ak kwōj lo pitcher Calvin. Bọọk jilu, tulōñ bọọk jilu. Ej lale, eñin im letok. Deñōte. Deñōte likḷọk. Deñōte likḷọk. Ekkar ñan umpire, out ball. Ekkar ñan Chief Umpire, out ball. Deñōte Wamar. Pitcher Calvin. Eṃōj an full count. Pitcher Calvin. Full count. Eñin im letok. Rōk ball, juon likḷọk, rōk ball, juon likḷọk. Eṃōj an juon kōta Wamar ekōṃṃane. Juon kōta Wamar ekōṃṃane. Juon kōta Wamar ekōṃṃane. Juon kōta Wamar ekōṃṃane. Eñin ej kōpoḷe. Eñin ej kōpoḷe. Eñin ej kōpoḷe. Ekkar ñan umpire, ekkar ñan umpire, ej ba Chief. Ladies and gentlemen, likao eo ekar tōtōr, tōtōr, tōtōr. Im eban elukkuun tōbalbal im leḷọk pein im euñūr āne eṇ. Im kōṃṃan bwe en Chief Wamar ilo second base. Wow, wow. Wow, joñan an baj kōttōbalbal game eo kiiō, bōta eo kein. Kadkad tok jān right fielder ñan ilo first, im rōḷọk jān first eo, im runner eo ettōr wōt. Im tōtōrḷọk, tōtōrḷọk, bọk jān eṇ. Im ekkar ñan Chief, ekkar ñan umpire J, Chief. Ekkar ñan umpire, Chief. Ekwe kiiō bar juon official dikdik. Jouj im kijenmej wōt. Juon official dikdik. Ekwe, umpire ro rej aol. Rej bwebwenato. Ilo tōre in umpire ñan umpire rej bwebwenato. Ekwe, ekkar ñan chief umpire, ta eo chief umpire? Ekkar ñan chief umpire, Jip, eṃōj an waṃōr mour ilo second base. Ekkar ñan umpire Jip ñan ilo second base. Im eṃōj an waṃōr mour ilo second base. Eṃōj an kōṃṃane juon decision, eṃōj an kōṃṃane juon decision, jān ippān Jai, ej umpire ilo second base, eṃōj an kar ke safe waṃōr ilo second base. Eṃōj an safe waṃōr ilo second base. Ekkar ñan meḷeḷe eo regroup kiiō im ḷak ta eo eḷọk. Im meḷeḷe bwe game in ej wōnṃaanḷọk wōt kiiō. Jej kōtḷọk an umpire kūr ñan play ball. Play ball. Play ball, play ball. Ban tough game in, ban tough game. Ekkar ñan chief umpire, eṃōj an kūr ñan play ball, play ball, play ball kiiō ej David. Play ball kiiō. Juon eṃṃaan ilo second base. David Aikam, David Aikam. Juon out. Juon low ball. Ekwe juon ambōr. Juon low ball. Juon low ball. David jān team Juon ball, USA. Strike, juon eṃṃaan ioon base, ioon second base. Waṃōr ilo second base. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Eñti. Eñti im letok. Juon arm strike. Juon im juon, juon strike, juon ball. Ejjab reñta, elukkuun strike. Ejjab reñta, elukkuun strike. Meḷeḷe ilo juon, juon. Juon, juon, juon strike, juon strike, juon ball, juon strike, juon ball. Pitcher Calvin. Ḷōmṇak, eñti, reñti, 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 reñti. Eṃṃan wōt. Ekkar ñan umpire double. Meḷeḷein enaaj deḷọñtok waṃōr. Im enaaj etal David ñan ilo second base. Ekwe epipip jar ke. Ej jino pipip jar ke. Eṃōj an wōr juon deḷọñ. Eṃōj an wōr juon deḷọñ ñan team USA. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ej Lonnie, ri-deñdeñ ṇe kiiō ej Lonnie. Lonnie, ri-deñdeñ ṇe kiiō. Pitcher Calvin. Eñti im letok. Juon strike. Ekkar ñan umpire, juon arm strike, Lonnie. Juon strike, ejjeḷọk ball, juon strike, ejjeḷọk ball. Juon strike. Juon eṃṃaan ioon base. Pitcher Calvin. Juon eṃṃaan ioon base. Pitcher Calvin. Ej ḷōmṇak ball eo ṇe, eñti, reñti. Swing and miss, kōṃṃan bwe en ruo strike. Swing and miss. Two strike, ejjeḷọk ball. Ruo strike, ejjeḷọk ball, ruo strike, ejjeḷọk ball. Ruo strike, ejiṃwe ke chief umpire? Eñti im letok, reñti. Ruo strike, juon ball. Ruo strike, juon ball. Ruo strike, juon ball. Ri-deñdeñ Lonnie jān aelōñ. Eñti. Ruo. Ruo juon. Juon, ruo juon. Two strike, one ball. Eñti. Kōṃṃan bwe en ruo ruo. Ruo ruo. Ruo ball, ruo strike. Ruo ball, ruo strike. Ban tough game in, ban tough game in ñan likao ro. Eñti. Lōñḷọk. Ekwe, eṃōj an out ball. Ruo ball im ruo strike. Ri-deñdeñ ej Lonnie. Pitcher Calvin. Eñti im letok. Juon kōtaekanooj in ṃōṃan. Juon kōtaekanooj in ṃōṃan. Juon kōtaekanooj in eṃṃan jān ippān Lonnie. Im kōṃṃan bwe en mour ilo second base. Score ṇe 3 ñan 1 ke score ṇe kiiō. Eṃōj an Lonnie, eṃōj an Lonnie mour ioon second base. Im juon ilo third. Juon ioon third base. Meḷeḷein scoring position kiiō ñan Team State. Scoring position ñan Team State kiiō. Lukkuun, lukkuun juon scoring position kiiō ñan Team State. Ri-deñdeñ Corey. Ñe Corey etan deñdeñ kiiō, Corey Bellew etan deñdeñ kiiō ñan team an State. Ekkar ñan chief umpire eṃōj, eṃōj an kūr ñan play ball. Play ball kiiō. Play ball kiiō. Ri-deñdeñ Corey ej lale ruo nejin eṃṃaan ioon pei. Ruo nejin eṃṃaan ioon pei. Pitcher Calvin. Ikōti. Ekkar ñan umpire, ball inside. Ebaj ball. Ear ko kōṃṃan bwe en juon ball ejjeḷọk strike. Juon ball ejjeḷọk strike. Pitcher Calvin. Ikōti. Ruo ball. Ruo aṃ ball. Ruo aṃ ball. Ruo ball ñan Calvin. Ruo ball ñan. Ruo ball ñan Corey. Corey. Ruo ball ñan Corey. Pitcher Calvin. Ikōti. Jilu ball. Jilu ball. Jilu ball. Jilu ball, ejjeḷọk strike. Ruo eṃṃaan ioon base. Ruo eṃṃaan ioon base. Jilu ball. Pitcher Calvin. Ikōti. Ekkar ñan umpire, strike juon. Kōn men in jilu aṃ ball im juon aṃ strike, Corey. Jilu strike im juon ball. Pitcher Calvin. Oh, jilu ball, juon strike. Pitcher Calvin. Jilu ball, juon strike. Ikōti. Ikōti. Ball count. Jilu ball, juon strike. Jilu ball, juon strike. Ball count. Jilu ball, juon strike. Ball count. Score ṇe 3 ñan 1. 3 ñan 1 score ṇe kiiō. 3 ñan 1 score ṇe. Tulōñ bọọk 3. Tulōñ bọọk 3. Wow, juon kōtaaṃṃan. Juon kōtaaṃṃan. Juon kōtaaṃṃan. Eṃōj an deḷọñ, ruo deḷọñ. Eṃōj an tie score. Eṃōj an tie score. Jilu deḷọñ. Jilu deḷọñ. Eṃōj an tie score. Eṃōj an tie score kiiō. Ālikin deḷọñ ko ruo an ilo second base kab third baseman, eṃōj an tie score. Eṃōj an tie score kiiō. Team USA. Ri-deñdeñ Aiba, pitcher Calvin. Eṃōj an tie score kiiō, eṃōj an tie score kiiō. Ri-deñdeñ Aiba, pitcher Calvin. Ikōti im letok. Juon aṃ ball, ekkar ñan umpire. Juon nejin Aiba eṃṃaan ilo second base. Ej lale, emaroñ ke letok. Pitcher Calvin. Ikōti im letok. Deñōte. Juon im juon. Kōn men in juon ball im juon strike. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike. Aiba ej lale kōtata eo emaroñ letok likao in nejin eo. Second base. Aiba. Ri-deñdeñ Aiba, pitcher. Pitcher Calvin. Deñōte. Deñōte. Im umpire. Ruo juon. Ruo strike. Ruo strike im juon ball. Two strike im one ball. Juon eṃṃaan ioon base. Im ri-bata ej Aiba. Pitcher Calvin, ri-deñdeñ Aiba. Ruo an Aiba. Pitcher ej Calvin, ej lale emaroñ ṃan wōt Aiba ñan ije. Juon eṃṃaan ilo second base. Eṃōj an tie score. Pitcher, ikōti. Eḷaññe jilu ball. Jilu ball, juon strike. Jilu ball, juon strike. Ruo, ruo. Ruo ball, ruo strike. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Ikōti, deñōte, deñōte. Second baseman. Ball ilo, eṃōj an ball ilo glove eo an shortstop eo. Joḷọk ñan first base. Out Aiba. Out Aiba ilo first base. Eṃōj an ruo out. Juon eṃṃaan ilo second base. Eṃōj an ruo out kiiō. Titi, ri-deñdeñ kein kajilu an team USA ej Titi. Ruo out kiiō. Ri-deñdeñ Titi. Pitcher Calvin. Ikōti. Juon low ball. Juon aṃ ball. Juon ball, ejjeḷọk strike. Juon aṃ ball. Juon ball, ejjeḷọk strike ñan Titi an Jai. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Ikōti. Ruo aṃ ball. Ruo ball ñan Titi. Ruo ball, ejjeḷọk strike ñan Titi. Ej juon iaan power hitter. Ikōti Calvin. US State. Jilu an ball. Jilu an Titi ball. Jilu an Titi ball. Jilu an Titi ball. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Ikōti. Ekkar ñan umpire. Walk. Ruo eṃṃaan ilo base, juon ilo second base, im juon ilo first base. Ri-deñdeñ ṇe kein kāmen ej Randall. Randall jān team USA. Pitcher Calvin. Iñti. Ekkar ñan umpire, juon aṃ strike Randall. Juon strike ñan Randall. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Iñti. Riñti. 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 Wow, juon kōta. Juon kōta. Juon kōta eo eṃṃan. Eṃōj an bar deḷọñ ñan Amerika. Eṃṃan Randall ekar kadeḷọñtok juon. Nejin eṃṃaan ilo Eṃōj an bar deḷọñ ñan team US. Eṃōj an deḷọñ ñan team State. Emān deḷọñ. Eṃōj an deḷọñ ñan team State. Kōṃṃan bwe en lead kiiō, rej lead ñan juon kiiō. Enaaj aikuj in emān ñan jilu, emān ñan jilu kiiō. Enaaj aikuj in emān ñan jilu kiiō. Pitcher Calvin. Riñti. Juon aṃ strike. Juon aṃ strike. Pitcher Calvin. Juon eṃṃaan ilo third base. Pitcher, iñti. Riñti. Epoolo glove eo an third base eo. Joḷọk ñan first. Im kōṃṃan bwe en out. Jilu out. Jete deḷọñ? Emān, ejiṃwe ke? Emān deḷọñ. Emān deḷọñ ñan team USA. Okay, kōṃṃan bwe en emān ñan jilu. Kōṃṃan bwe en emān ñan jilu. Team State eṃōj an lead kōn juon point game, ladies and gentlemen. Eṃōj an lead kōn juon point game, Team State. Jej itōn bōkta ilo tulaḷ in bọọk jilu. Inning ilo bottom three. Im kiiō eṃōj an oktak Team State lead kōn juon point game. Score ṇe ej emān ñan jilu score ṇe. Emān ñan jilu score ṇe. Kōjeañ play ball kiiō. Iñti. Swing and miss. Juon arm strike, juon arm strike. Pitcher Freddy. Pitcher Freddy. Deñdeñ. Deñdeñ Christian. Ruo arm strike, ruo arm strike. Pitcher Freddy. One. One, deñdeñ. Iñti. Ekkar ñan chief umpire, strike out. Eṃōj an strike out Crimson. Eṃōj an strike out Crimson. Wow, juon strike eṃṃan ṃōn. Juon strike eṃṃan ṃōn. Kein karuo kiiō ej, Ekwe, eṃōj an kōṃṃan game e. Tintan, ḷōḷātōn Tintan kiiō. Ñan team RMI. Juon out ñan team RMI. Juon out ñan team RMI. Eṃōj an lead State kōn juon point game. Score ṇe emān ñan jilu score ṇe. Juon arm strike. Pitcher Freddy. Emān jilu score ṇe. Pitcher Freddy. Iñti. Eutiej, ekkar ñan chief umpire eutiej. Deñdeñ Tintan. Pitcher Freddy. Iñti. Iñti. Ekwe, jete ṇe kiiō? Ruo. Ruo, ruo. Arm ball, o, ruo juon. Juon arm strike. Ruo ball, juon strike. Ruo arm ball, juon arm strike. Ruo ball, juon strike. Ruo ball, juon strike. Tintan. Juon out, juon out. Iñti, riñti. Erḷọk jān glove eo an third base eo. Eṃōj an mour Tintan. Eṃōj an mour Tintan. Ṇa ilo first base. Deñdeñ ṇe kein kajilu ej Freddy. Peter. Deñdeñ Peter. Pitcher Freddy. Iñti. Ekkar ñan Chief umpire juon aṃ strike. Juon strike, ekar juon eṃṃaan ioon base. Juon eṃṃaan ilo first base. Jañin wōr out. Ri-deñdeñ Peter, Iñti. Eutiej, 1 im 1. Juon out, juon out. Juon out. 1 1. Juon out. Iñti. Riñti. Likḷọk. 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 Juon kōta ṃōṃanṃan. Freddy, Peter ekar kōṃṃane. Juon kōta ṃōṃanṃan Peter ekōṃṃane. Likin wōt shortstop eo. Im kōṃṃan bwe en mour ilo first base. Im bar juon ilo second base. Tinten. Ri-deñdeñ ṇe an team RMI ej Peter. Wagner, Wagner. Ri-deñdeñ Wagner. Pitcher Freddy. Ruo eṃṃaan ioon base. Pitcher Freddy ej ḷōmṇak ball ta ṇe enaaj leḷọk. Iñti. Batting. Batting. Eṃōj aer boundary. Ekkar ñan umpire juon aṃ out. Kōn men in ruo out. Ruo out ñan team RMI. Ruo out ñan team RMI, ladies and gentlemen. Ruo out. Ekwe, ekkar ñan ri-deñdeñ ṇe kiiō ej Jikioji. Ri-deñdeñ Jikioji, ruo out, ejjañin wōr deḷọñ. Ruo eṃṃaan ioon base. Pitcher Freddy, Iñti. Eṃōj an deḷọñ, eḷap an deḷọñ. Eḷap an deḷọñ. Juon aṃ ball. Juon aṃ ball. Iñti. Ruo, ruo aṃ ball. Ruo aṃ ball. Ruo aṃ ball. Ekkar ñan chief umpire bar ball. Pitcher Freddy, 7-6. Ri-deñdeñ Jikioji. Score ṇe, 4-3 score ṇe, 4-3 score ṇe, 4-3 score ṇe. Team Pitcher Freddy, Iñti. Ekkar ñan chief umpire, out ball. Jete, jete. Ruo ball, ruo strike ñan Jikioji. Ruo ball, ruo strike. Freddy ej lale emaroñ ke ṃan wōt Jikioji ṇa ije. Ak Jikioji ej lale kōta emaroñ leḷọk. Iñti. Ball count ekkar ñan chief umpire. Ball count. Ball count. Ruo eṃṃaan ioon base. Ruo out. Ejjañin wōr deḷọñ. Ri-deñdeñ Jikioji. Iñti. Deñte. Wow. Eṃōj an strike out. Freddy kōṃṃane juon strike out. Play ball. Ilo train eṃōj an chief umpire kūr play ball. Jack. Ri-deñdeñ ṇe kein kajuon ej Jack ej bōktok. Utmi, Iñti. Ettā ekkar ñan chief umpire, juon aṃ ball. Pitcher Calvin, ri-deñdeñ Utmi. Iñti. Ej ettā wōt, ruo. Ruo. Ruo ball, ejjeḷọk strike ñan Utmi. Pitcher Calvin. Jān Team State. Ejjañin lōñ deḷọñ. Pitcher Calvin. Jino play ball, ri-deñdeñ Utmi. Iñti. Strike. Ruo juon. Ruo ball. Ruo ball, juon strike. Im juon strike. Ruo ball, juon strike. Pitcher Calvin, Iñti. Jilu juon. Jilu ball. Jilu ball. Juon strike. Jilu ball im juon strike. Ri-deñdeñ ṇe iṃaan. Jilu ball, juon strike. Utmi. Jān Team USA. Pitcher Calvin. Ḷōmṇak ball ta ṇe ej Iñti. Deñte. Eṃōj an full count. Full count. Full count. Eṃōj an full count. Ekwe pitcher. Full count. Pitcher Calvin ej lale ta emaroñ kōṃṃane ñan likao e. Iñti. Deñte. Likḷọk. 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 Ball ilo glove eo an Sekioji, shortstop eo. Im kōṃṃan bwe en juon out ñan team USA. Second baseman. Ri-deñdeñ Wamar. Ri-deñdeñ ṇe kiiō an team USA ej Wamar. Pitcher Calvin. Iñti. Deñte. Ekkar ñan umpire, ejjab deñte im juon ball. Juon ball, jeḷā strike. Ri-deñdeñ ej Wamar. Pitcher Calvin. Juon ball, jeḷā strike. Pitcher, iñti. Eḷap an diwōj. Juon im juon. Ruo ball, jeḷā strike. Juon im juon. Juon ball, juon strike, ejjañin wōr eṃṃaan ilo base. Juon out. Ri-deñdeñ Wamar. Pitcher, iñti im letok. Deñte. Ej kōṃṃan bwe en juon arm strike. Ruo arm ball. Juon arm strike, ruo arm ball. 2-1. Pitcher Calvin. Count ej 2-1 kiiō. Pitcher Calvin. Iñti. Deñte. Wōjjej, ekkar ñan umpire. Lukkuun juon kōta eo eṃṃan. Juon kōta eo eṃṃan, Wamar ekar kōṃṃan bwe en mour ilo first base. Wamar emour ilo first base. Juon out. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ej David. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ej David, kein karuo. Team USA. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin, ḷōmṇak ball down ej. Iñti. Iñti im letok. Deñte. Deñte. Epoolo glove an shortstop. Second base leḷọk, wow. Double play. Double. Eṃōj an kōṃṃan bwe en double. Out. Double play. Out ilo second base. Im out ilo first base. Kōn men in, jilu out. Jilu out. Meḷeḷe, emān jilu out. Play ball. Ri-deñdeñ ṇe kein kajuon ej Rambo. Iñti. Ekkar ñan umpire, juon arm strike. Ri-deñdeñ Rambo, pitcher Freddy. Freddy, iñti. Juon im juon, juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike ñan Rambo. Juon ball, juon strike. Pitcher Freddy, iñti. Eutiej. High ball. 2-1. Ruo ball, juon strike. 2-1. Ruo ball, juon strike ñan Team Ṃajeḷ. 2-1. Iñti. Low ball. Jilu ball. Jilu. Jilu ball, juon strike. Jilu ball, juon strike. Jilu ball, juon strike. Tough game, jilu ball, juon strike ñan Rambo. Pitcher Freddy. Pitcher Freddy. Iñti. Full count. Full count. Full count. Full count. Freddy. Pitch ñan Rambo. Pitcher Freddy. Iñti. Out. Ekkar ñan chief umpire, out. Eṃōj an strike out. Eṃōj an Freddy bar kōṃṃane juon strike out. Eṃōj an strike out. Ri-deñdeñ kein karuo. Ḷadik Freddy eṃṃan jeḷā karkar ḷadik eṃṃan lōñ, wōn ej eṃṃan an kōṃṃane emān kōttan strike out. Ri-deñdeñ kein karuo ñan Team RMI ej Dino. Itōmak emaroñ ḷalem kōttan strike out ilo game in. Ḷalem ñe ejjab. Dino. Pitcher Freddy. Freddy. Ḷōmṇak ball eo ej letok. Iñti. Strike. Juon arm strike. Strike ñan Dino. Kōn men in juon an Dino strike. Pitcher Freddy. Iñti. Elukkuun baj utiej. Kōn men in juon im juon. Juon strike, juon ball. Pitcher Freddy, ri-deñdeñ Dino. Iñti. Ruo ball. Ruo ball. Juon strike. Ruo ball, juon strike. Pitcher Freddy, ri-deñdeñ Dino, kein karuo. Iñti, deñte. Wow. 2 2. 2 im 2. Ruo ball, ruo strike ñan Dino. 2 2. Jidik time out. Ettōr juon kangaroo lowaan iaḷ ṇe, lowaan jikin field ṇe, juon kangaroo. Ekkar ñan chief umpire, play ball. Pitcher Freddy, Iñti, batting. Eṃōj an out. Eṃōj an out. Kwōjeḷā ñe enaaj ruo aṃ strike im kwōj batting, automatically out. Ñe enaaj diwōj ṇa bōttak. Likao eo Jin ej luki, ej ba kwōnaaj jeḷā iọkwe eo. Erro ej brother. Ekkar ñan umpire ej ba ruo out. Ruo out. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ej Bridger. Ri-deñdeñ Bridger. Iñti. Lōñḷọk, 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 lōñḷọk. Eutḷọk jān glove eo an. Eutḷọk jān glove eo an center field eo. Eutḷọk jān glove eo an center field eo. Wow. Ejjeḷọk baj eṃṃan in eo kōl. Bridger ekar deñdeñ im bōk likḷọk, likḷọk, likḷọk. Center field eo ear kajjioñ kōpoole. Ak eutḷọk jān glove eo an. Ruo out. Ruo out. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ej Isaiah. Isaiah ri-deñdeñ. Ekkar ñan umpire ej ba juon aṃ ball. Ekkar ñan chief umpire juon ball. Juon ball, ejjeḷọk strike, juon eṃṃaan ioon third base. Scoring position kiiō ñan Isaiah. Team Ṃajeḷ. Pitcher, Iñti, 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 Iñti. Eṃōj an deḷọñ. Wow, juon kata. Eṃōj an bar tie score kiiō. Eṃōj an bar tie score kiiō. Score ṇe 4-4 kiiō. Eṃōj an bar tie score kiiō. Juon deḷọñ, ruo out. Juon deḷọñ, juon out. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ej Christian. Ri-deñdeñ Christian. Pitcher Freddy. Ri-deñdeñ Christian. Pitcher Freddy. Tie score. Iñti. Right. Likḷọk, likḷọk, likḷọk. Lukkuun out, lukkuun out. To ilo glove eo an right fielder eo. Im kōṃṃan bwe en jilu out. Ejjeḷọk, eṃōj an tie score. Ejjeḷọk pen in game. Eṃōj an bar tie score. Eṃōj an tie score ilo tōre in. 4 team RMI im 4 team USA. Itok iaan bọọk 5, eṃṃan game e. Tulōñ bọọk 5. Ej kōjeañ ṃōk top five kiiō, top five. Ej ṃōk top five kiiō. Top five kiiō. Eṃōj an tie score. 4 ñan 4. Eṃōj an tie score game. 4 ñan 4. Chief umpire eo, chief umpire juon, ej chief umpire eo ereñ ilo ereñ rainin. Eḷak kaṃṃoolol ñan likao ro an sports kōn jipañ eo reṃṃan. Ñan chief an sports, Chief Branson Elio. Kai Jai ej umpire ilo second base, kajjioñ third base. Ej ṃōj. Im Edison Metucela ilo first base. Junior Juoḷọk Tatata. Okay, then play ball. Peter ej kajjio an team an ālikin Ṃajeḷ. Peter ej kajjio, im Calvin ej pitcher eo. Eṃōj an umpire kūr ñan play ball. Ri-deñdeñ ṇe kein kajuon ej Lonnie. Pitcher Calvin, Iñti, Iñti. Iñti. Liktak ñan bọktak kālik. Kōn men in juon aṃ strike. Ri-deñdeñ Lonnie, pitcher Calvin. Iñti, Iñti. Peo ilo glove eo an Calvin. Leḷọk ñan first base eo. Kōṃṃan bwe en juon out. Itulōñ bọọk 5. Tie score. 4, 4. Juon out ñan Lonnie. Ri-deñdeñ kein karuo. Ekab juon out. Eṃōj an tie score. Tulōñ bọọk 5. Corey. Tulōñ bọọk 5. Corey bōttak kiiō. Corey bōttak. Pitcher Calvin, ri-deñdeñ Corey kein karuo. Iñti. Strike, ekkar ñan umpire, strike. Juon strike ñan Corey. Juon an Lonnie strike. Juon strike ñan Lonnie. Juon an Corey strike. Corey. Pitcher Calvin. Ruo aṃ strike. Ruo aṃ Corey strike. Ruo aṃ Corey strike. Ruo strike ñan Corey. Jān team US. Pitcher Calvin. Jān team State. Iñti, Iñti, Iñti. Peo ilo glove an shortstop. Leḷọk ñan first base. Out. Two out. Out. Two out. Ruo out. out ñan Team State. Ruo out ñan Team State. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ej kajji eo an Team USA. Likao eo rej ba Aiba. Aiba. Pitcher Kalwin. Aiba. Ri-deñdeñ Aiba. Iñti. Juon high ball. Ekkar ñan umpire, juon aṃ ball. Eutiej. Juon ball, ejjeḷọk strike, ejjeḷọk ṃaan ioon base, ejjeḷọk ṃaan ioon base. Pitcher Kalwin. Iñti. Ri-deñdeñ. Swing and miss. Juon im juon. Kōṃṃan bwe en juon juon. Juon ball, juon strike. Juon im juon. Juon ball, juon strike ñan Aiba Jotai. Pitcher Kalwin. Catcher eo an team an US. Catcher an Team US. Ri-deñdeñ, liktak, liktak. Ebauri ñan likin lane. Kōn men in. Safe. Juon strike, juon ball ñan ri-deñdeñ Aiba. Juon strike, juon ball ñan Aiba. O, ruo strike. Ejjab ruo ke? Ruo juon, ruo juon. Ruo strike im juon ball. Ruo strike im juon ball. Pitcher Kalwin, iñti, ri-deñdeñ, ri-deñdeñ. Pio ilo kuḷob eo an. Eṃōj an jeṃḷọk. Shortstop eo, kōṃṃan bwe en out. Tulikōn ball ḷalem, eṃōj an out. Jilu out, ekar ilọk ñan team. Jilu out ñan Team US. Team Ṃajeḷ, Team US. Score kaṇe kiiō ej 6 ak 4, 4. 4 ñan RMI im 4 ñan Team US. Eṃōj an tie score. Eṃōj an tie score. Lukkuun juon tough game. Ekwe lañ eo an rainin eṃōj bwe an eṃṃan, ejjab wōt bwe en wōt, eṃṃan joñan, ejjab lukkuun det bwe en ḷap det, ak joñan en eṃṃan. Ri-deñdeñ ṇe kiiō an team RMI ej play ball. Tintan. Tintan ej ri-deñdeñ kein kajuon. Iñti. Juon ball. Eutiej, ekkar ñan chief umpire, juon aṃ ball. Tintan. Tintan ri-deñdeñ. Pitcher Freddy. Iñti. Strike. Ekkar ñan umpire, juon im juon. Juon, juon. Juon im juon. Juon strike, juon ball. Juon strike, juon ball. Pitcher Freddy, ri-deñdeñ Tintan. Pitcher Freddy, iñti, ri-deñdeñ. Wow, juon kōta eo ekanooj in eṃṃan. Juon kōta eo ekanooj in eṃṃan, Tintan ekar kōṃṃane. Kōta eo jikin pitcher. Eṃōj an mour ioon first base. Ekwe catcher an Team Ṃajeḷ ej bōttak iien. Freddy ṇe ej, Peter ṇe ej deñdeñ kiiō. Peter. Peter ej deñdeñ ñan Team RMI. Eṃōj an Tintan mour ilo first base. Pitcher Freddy. Ri-deñdeñ Peter. Iñti. Juon aṃ strike. Juon strike, ejjeḷọk ball. Juon eṃṃan ioon base. Pitcher Freddy. Juon eṃṃan ioon first base. Jañin lōñ out. Pitcher Freddy. Ri-deñdeñ Peter. Iñti. Ri-deñdeñ. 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 Wow. Wow. Eṃōj an Peter kōṃṃane juon home run. Home run. Eṃōj an Peter kōṃṃane juon home run. Eṃōj an Peter kōṃṃane juon home run. Kōṃṃan bwe en 2 deḷọñ. Kōṃṃan bwe en 2 deḷọñ. Ekwe, eñṇe Peter eṃōj an kōṃṃane juon home run. Ekwe, eṃōj an Team RMI kōṃṃane juon timeout. Team State, Team State, Team State. All right. Elōñ ball jekōṇe lik, ekwe jouj im jibwe tok. Bōjjej, okay. Team US, Team State eo rej kajjioñ regroup ñan leḷọk tain eo kiiō. Bwe kiiō ālikin home run eo an Peter, kōṃṃan bwe score ṇe en wanlōñḷọk ñan 6 kiiō. Im score ṇe ej 6 ñan 4 kiiō score ṇe, 6 ñan 4 kiiō score ṇe. Im likao eo rej jab kōṇaan luuj jān doon ilo game in. Im ij tōmak enaaj jānij pitcher kiiō. Enaaj jānij pitcher kiiō ñan Team State. Ña ij lo Yota etan pitcher kiiō. Ekwe, elukkuun wōt kar home run eo an Peter jān RMI. Im an State kōṃṃane juon an timeout bwe ren kōrāḷọñ pitcher Yota. Pitcher Yota ṇe etan pitcher kiiō. Ak ilo aō kar alwōje ṃaantak ekar ṃōṃan an Brady taktak game ṇe. Brady ej juon pitcher eo me ejeḷā pitcher. Im juon pitcher eo me wanlōñtak raan kein. Im Brady ej eḷap an jeḷā kōjerbal bōran. Im ālikin wōt aer kar kōrāḷọñ pitcher Yota, ekar lōñ jet men ko im armej rej kajjioñ kake. Im āinwōt rej ba, leddik raṇe rej deñōt bọọl kaṇe nejin, RMI raṇe rej deñōt bọọl kaṇe nejin. Im Yota eḷap an jeḷā pitcher ak ilo an armej baj kōnnaan kake, kōnnaan kōn men in rej ba, rej deñōte bọọl kaṇe nejin. Eñṇe wōt eṃōj aer deñōte. Im ej jino wanlōñtak ṇe RMI, ālikin wōt aer kar jabwe Brady jān pitcher. Ak lucky home run men eo, juon wōt home run, ak rekar jabwe Brady, ak jejeḷọk lale ke ebwijin an Brady strikeout, im ebwe an RMI raṇe ban bọọl ko nejin. Im eṃṃan an kar taktak game ṇe. Ālikin wōt mistake ṇe raar kōṃṃane ilo tōre in, ña ij ta coach raṇ an State. Ekwe, eñṇe result eo ṇe enaaj waḷọk kiiō, im iten jọọr an State raṇe. Juon wōt jab ṇe me raar kōṃṃane kiiō. Ak aolepen leddik raṇe im jeḷā pitcher aolep. Ak eṃōkaj an coach raṇe an State kōrāḷọñ Yota. Ren kar likūt wōt Brady, bwe eṃṃan an Brady taktak game ṇe. Ekwe baj opinion eo an bwijin bwijin armej. Koṃṃool tata. Enjoy. Juon aṃ strike. Juon strike, ruo ball. Juon, ruo ball, juon strike. Juon. Ruo ball, juon strike ñan Jikio. Ej jañin wōr eṃṃaan ilo base, juon out. Ruo down. Pitcher Yota. Iñti, riñti. Out ball. Ruo aṃ strike, ruo aṃ ball. Ruo aṃ strike, ruo aṃ ball. Ruo, ruo. Two ball, two strike. Two ball, two strike. Jikioji. Jikioji ej rañrañ wōt ilo tōre in. Jañin lōñ eṃṃaan ioon base im juon out ilo tulọk ball ḷalem. Pitcher iñti. Tulọk ball ḷalem. Eṃōj an walk Jikioji ñan bōj. Eṃōj an kar Jikioji, eṃōj an kar neen. Eṃōj an Yota kar neen Jikioji. Im kōṃṃan men an mour, Yota kōṃṃan men an walk ñan first base. Kiiō ej Rambo. Pitcher Yota, iñti, riñti. Juon aṃ strike. Rambo juon strike, juon eṃṃaan ioon base. Pitcher Yota. Team RMI. Riñriñ Rambo. Iñti, riñti. Jib. Ruo aṃ strike, ej jañin wōr aṃ ball. Ruo, ruo. Two strike, ejjeḷọk ball. Ruo strike, ejjeḷọk ball. Juon eṃṃaan ioon base, ej Jikioji ilo the first base. Juon eṃṃaan ilo base. Ruo, score ṇe 6 ñan 4 score ṇe team RMI. Iñti. Eṃōj an mour. Juon kōtaan Rambo eṃṃan, eṃōj an kōṃṃane im mour Jikioji ilo second base. Im Rambo ilo first base. Mour Jikioji ilo second base. Ruo deḷọñ. Deñdeñ ṇe kiiō ej Dino. Deñdeñ ṇe Dino, juon out. Pitcher Yota, iñti, riñti. Ejjab jejjet. Dino, juon strike. Juon strike, ruo eṃṃaan ioon base. Ruo nejin Dino eṃṃaan ioon base. Tulọk in ball ḷalem. Pitcher Yota. Ej bottom five kiiō, bottom five. Score ṇe 6-4. Score ṇe 6-4, score ṇe 6-4. 6-4, score ṇe. Eriwōj. Juon, juon. Juon im juon. Juon ball im juon strike. Juon strike, juon ball. Deñdeñ Tino ej lale kōtaan ta ṇe emaroñ bōktok likao. Pitcher Yota, pitcher team, pitcher Yota. US. Eñti. Juon high ball. 2 juon. 2 ball, juon strike. Two balls and one strike. Juon eṃṃaan ioon second base, juon eṃṃaan ioon first base. Pitcher Yota, eñti, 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 eñti. Ruo out. Eṃōj an ruo out, eṃōj an scoring position kiiō ñan Team Ṃajeḷ. Eṃōj an scoring position ñan Team Ṃajeḷ kiiō. Ñan team. Eṃōj an out Tino. All Star jān RMI. Tino, eṃōj an out, eṃōj an Tino out. Ruo eṃṃaan ilo base, juon ilo second base im juon ilo third base. Eṃōj an scoring position kiiō. Juon ioon second base, juon ioon first base. Pitcher ṇe ej deñdeñ kiiō. Eñti, eñti. Swing and miss. Juon arm strike. Swing and miss jān Juon arm strike. Juon arm pitcher strike. Pitcher Yota. Juon strike, juon strike. Ruo eṃṃaan ioon base. Ruo eṃṃaan ioon base. Juon strike, ruo eṃṃaan ioon base. Ruo down. Pitcher Yota ñe kajjioñ lale. Pitcher Yota. Eñti. Eñti im letok. Eñti. Im juon foul ball. Kōṃṃan bwe en 2 juon. Ruo arm strike. Ekwe, ruo strike, ruo eṃṃaan ioon base im ruo out. Yota ej lale emaroñ kōṃṃan wōt pitcher ṇe ilo. Ruo eṃṃaan ioon base kab ruo strike. Im enaaj jilu out. Pitcher Yota, deñdeñ pitcher. Ruo eṃṃaan ioon base. Ruo out. Ruo down. Eñti, eñti im letok. Eṃōj an strike out. Eṃōj an Yota kōṃṃane juon strike out. Eṃōj an Yota kōṃṃane juon strike out. Kōn men in ruo deḷọñ. Ruo deḷọñ kōṃṃan bwe en. Eṃōj an Yota kōṃṃane juon strike out. Ej kab juon an kōṃṃan strike out ilo game in. Ñe kōjeañ Freddy, bōlen ḷalem kōttan an strike out. Ñe Yota ej kab juon. Ekwe, jej itok kiiō ñan Jijino. Jej itok kiiō ñan Bob Jijino. RMI. Ladies and gentlemen, top six. Team USA. Jej itōn kure ilo top six ilo Bob Jijino Tulōñ. Bob Jijino Tulōñ. RMI kiiō. Im score ṇe ilo tōre in so far, 6 ñan 4 score ṇe. 6 ñan 4 score ṇe. Meḷeḷein team RMI lead kōn 2 point game. Itulōñ in Bob Jijino kiiō. Tulōñ in Bob Jijino. Team RMI lead kōn 2 point game. Score ṇe 6 and 4. 6 and 4 score ṇe. Ejjeḷọk eṃṃan in game in. Lukkuun juon tough game, juon tough game. Ekkar ñan meḷeḷe ko jaar roñjake jān likao ro ilo raan eo inne, rekar kure ippān team Arṇo. Ak kōnke ear tam utiej game eo. Ear utiej game eo, ear tam jeṃḷọk game eo. Ak ear jab continue game eo Arṇo. Ear kōṃṃane juon, kar juon visit ñan team aelōñ in Arṇo. Im ekar jab continue game eo Arṇo bwe ear wōt ilo raan eo inne. Bōlen next time ñe rej bar roñḷọk, rej bar kure. Eṃōj an umpire kūr ñan play ball. Ekwe. Play ball. Deñdeñ. Pitcher ñan pitcher. Ke ejiṃwe ke? Ejiṃwe. Okay, juon iaan kajoor ro an team eo an, team state. Juon arm ball. Mister Anjang. Ekkar ñan umpire, juon arm ball. Eñti. Ruo arm ball. Ruo ball, ejjeḷọk strike. Pitcher Calvin. Ruo ball, ejjeḷọk strike. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Eñti im letok. Jilu. Jilu arm ball. Jilu ball, ejjeḷọk strike. Jilu arm ball. Titi. Pitcher Calvin. Deñdeñ Titi. Pitcher Calvin. Eñti. Juon arm strike. Jilu juon. Juon arm strike. Juon break ball, juon break ball. Juon arm strike. Jilu juon score ṇe, jilu juon count ṇe, jilu juon. Eñti im letok. Eṃōj an Titi walk. Eṃōj an Titi walk. Eṃōj an Deñdeñ kiiō ej Randall. Deñdeñ Randall ñan team USA. Bōlen pitcher Calvin ke jab jeḷā. Deñdeñ Randall. Jab lukkuun jeḷā ta eo jake. Ak eṃōj an bar kōṃṃane juon walk. Ilo joñan game ko ṃaantak, ebar kōṃṃan walk ṃaantak. Pitcher Calvin, deñdeñ Randall. Eñti im letok. Eriwōj. Juon ball, low ball. Juon arm ball. Juon arm ball. Low ball. Eñti im letok. Juon arm strike. Juon aṃ ball. Juon aṃ strike. Juon aṃ ball. Juon juon. One strike and one ball. One strike, one ball. Pitcher Calvin, eñti. Deñōte. Wōnlōñḷọk. Fly ball, likūt kōn juon foul ball. Āinwōt likin apple kaṇe ej. Deñdeñ Randall, pitcher Calvin. Eñti im letok, deñōte. Wōjejej, rōḷọk jān glove eṇ an third base. Im kōṃṃan bwe Didi en mour ilo second base. Im Randall ilo first base. Wow. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ej Maldi. Maldi Robert. Ri-deñdeñ ṇe ej Maldi. Ṃōttan Maldi Robert. Kajoor deñdeñ ro an team USA. Team All Star ippān team RMI. Pitcher Calvin, ri-deñdeñ Randall. Score ṇe 6 ñan 4 score ṇe, 2 point game. Pitcher Calvin. Ḷōmṇak ball eo ej letok ñan Randall. Eñti. Randall deñōte. Randall deñōte. Deñōte. To ilo glove eo an right fielder. To ilo glove eo an right fielder. Im kōṃṃan bwe en juon aṃ out. Im iaan Dikini Cortez, iaan Dikini Cortez second base, third base, catcher ṃōj. Iaan out. Juon out ñan team US. Juon out ñan team US. Juon out ñan team State. Juon eṃṃaan ioon first base, juon eṃṃaan ioon third base. First and third, first and third. Eñti im letok. Deñōte. Juon aṃ strike. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Bwe en kōppālpāl game e. Deñdeñ Utmi. Low ball. Pitcher Calvin, ri-deñdeñ Utmi. Eñti im letok. Deñōte. Eṃōj an Cortez second base, mour ilo second base. Ruo strike ñan Utmi. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Juon ioon first base, juon second kab juon third. Pitcher Calvin. Ej lale ball ta emaroñ ṃan wōt kijañ eñji. Eñti. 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 Out. Ruo out. Ruo out ñan team. Ruo out ñan team US. Ruo out ñan team USA. Kijañ e waṃ ri item kōṃṃane juon home run. Ñe kōṃṃane juon home run, im ej wanlōñtak score. Emaroñ tie score. Ak emaroñ late ñan juon point. Bwe kiiō ruo nejin eṃṃaan ioon base. Ruo nejin eṃṃaan ioon base kiiō. Ñe enaaj home run, ekwe enaaj lead State ñan juon point game. Pitcher. Ñe kar ḷōṃaro ruo. Ñe kar ḷōṃaro ruo, ekwe meḷeḷein enaaj aikuj in tie score. Kōnke score ṇe 6 ñan 4 score ṇe. 6 ñan 4 score ṇe. Calvin. Pitcher Calvin. Eñti im letok. Deñōte. Ak kōṃṃan bwe en ruo, ruo. Two strike. Ruo aṃ strike. Ruo strike ñan Wamōr. Ruo strike ñan Wamōr. Ruo aṃ strike. Wamōr. Ruo nejin eṃṃaan ioon base. Ejjañin wōr out. Pitcher Calvin. Ruo out, ruo out. Ejjañin wōr deḷọñ. Ejjañin wōr deḷọñ. Pitcher, eñti im letok. Deñōte. Enaaj ilọk. Same way. Ekwe ban pen deñdeñ in ḷe ball, ban pen deñdeñ in Calvin ball. Pitcher Calvin. Ṃōttan ḷōṃaro bwe kajoor ro deñdeñ. Ri-deñdeñ Wamōr. Kwōn kajoor ḷọk, kajoor ḷọk, kajiṃwe kadkad. Two out, ejjañin wōr deḷọñ. Ḷe Calvin. Ekwe, ewōr juon time out joke ia. Ewōr juon time out joke. Ekwe. Wamōr eñin ej bōtta. Ruo nejin eṃṃaan ioon base. Ruo nejin eṃṃaan ioon base. Juon ioon second, juon ioon third. Pitcher Wamōr. Ri-deñdeñ Wamōr. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Eñti im letok. Juon aṃ strike out. Wow. Kōttāik im strike out. Calvin eṃōj an kōṃṃane jilu kōttar strike out ilo game. Jilu strike out ilo game eṃōj an Calvin kōṃṃane. Jilu strike out eṃōj an Calvin kōṃṃane. Warra, ñe ear deḷọñ, ñe ear deḷọñ ḷōṃaro ruo, Ekwe en kar tie score. Ekwe, 3 in ball 6. Team RMI etan bōtata ilo 3 in ball 6. What a game, what a game, what a game. Ej box 6, bottom 6, bottom 6, Team RMI etan bōtata ilo bottom 6 kiiō. Im score ṇe ej 6 and 4. Bar āliji, score ṇe ej 6 and 4, score ṇe. Im Team RMI lead kōn 2 point game. Lead by 2 point game. Ekwe, ṃōkaj men in rej ba, still anybody's game, ekwe, still anybody's game. Okay, Team State etan bōk field kiiō. Team State etan bōk field kiiō. Im Team RMI etan bōtata. Okay. Okay, keememej bwe ñe Team RMI enaaj lo ḷalem, inaaj bar āliji. Ñe Team RMI enaaj lo ḷalem ilo inning e kiiō, meḷeḷein enaaj jeṃḷọk game e. Ñe RMI enaaj lo ḷalem ilo inning e kiiō, enaaj jeṃḷọk game e. Ak ñe ejjab loe, enaaj continue on ñan box number 7. Box. Iñti. Ej kar ñan jib aṃ ball. Juon aṃ ball. Juon ball, juon strike. Oh, juon ball, ejjeḷọk strike. Juon ball, ejjeḷọk strike. Juon ball, ejjeḷọk strike. Isaiah. Pitcher Yota. Isaiah. Pitcher Yota, pitcher eo. Iñti im letok. Left fielder eo. Left fielder eo. Ejjeḷọk ṃōkaj in. Isaiah ḷe lukkuun ṃōkaj kijak, lukkuun ṃōkaj Isaiah. Eṃōj an all the way. Wow. Eṃṃan wōt eo kōta. Pull ñan first, pull ñan second, pull ñan third, im roll. Left fielder eo. Kajjioñ left fielder eo, roll ball jān pād left fielder eo. Roll ball jān pād. Im kijak kōta kōṃṃan juon score, kōṃṃan bwe en wanlōñ score ṇe. It's 7 ñan 4. Score ṇe enaaj average 7 ñan 4. 7 ñan 4. Iar ba rej pukot ḷalem ñan win. Rej pukot ḷalem ñan win. Iñti im jotok, jab deñōte, umpire ej ba juon aṃ ball. Rej pukot 4 ñan jeṃḷọk, rej pukot 4 ñan jeṃḷọk, ak juon deḷọñ. Ri-deñdeñ ej Petuel, pitcher, Iñti. Iñti im letok, deñōte. Eṃōj jidik. Eṃōj likḷọk, kōn men in, juon ball. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike. 1 and 1. 1 and 1. Pitcher, Iñti. Iñti im letok, deñōte. Swing and miss. Ruo strike, juon ball. Wow, swing and miss. Ruo strike. Kōṃṃan bwe en ruo juon. Kōṃṃan bwe en ruo juon kiiō. Two strike im one ball. Pitcher, Iñti im letok. Low ball. Kōṃṃan bwe en ruo ruo. Enaaj aikuj in ruo ruo kiiō. Ruo ball, ruo strike, ruo ball, ruo strike. Ruo ball, ruo strike. Pitcher ḷōmṇak. Iñti im letok. Deñōte. Ejjej, ekwe enaaj aikuj in ruo ball, ruo strike wōt. Ruo ball, ruo strike wōt. Pitcher, Iñti. Iñti pitcher, letok. Iaan full count. Full count. Eṃōj an full count. Ekkar ñan jib aṃ ball, full count. Juon deḷọñ, ejjeḷọk out. Full count, full count kiiō. Iñti im letok. Im strike out. Out. Juon out. Eṃōj an strike out. Juon out. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ej Yota im iaan kōṃṃane ruo katten strike out ilo game in. Ruo katten strike out ñan Yota. Im pitcher Freddy, pitcher Freddy, ba bwe ḷalem katten strike out. Pitcher Freddy ḷalem, Yota ruo, im Calvin ej jilu. Ñe ej ṃōk keememejḷọk. Ñe ej ṃōk keememejḷọk. Ij jab lukkuun keememej. Pitcher ḷōmṇake. Iñti im letok. Ej umpire ej ba juon aṃ strike. Ej jab deñōte ak juon strike. Ej jab deñōte ak juon strike eṃṃanṃan. Pitcher ḷōmṇake. Ball ta ṇe ej letok ñan. Iñti im letok, deñōte. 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 Ebooḷ kulop eṇ an center field eo. Eṃōj an ball. Ruo out. Bōtata ḷọk. Team RMI ej pukot 4 ñan 1. Ej pukot 4 ñan 1. Ñe ejjab lo 4, ekwe elōñ ball game eo. Team RMI ej pukot 4 ñan deḷọñ, 4 ñan win. Ñe rejjab lo, enaaj lōñ ball game eo. Ñe rejjab lo 4, ekwe enaaj jeṃḷọk. Jen ba ñe relo 4 ej jeṃḷọk. Ñe rejjab lo, enaaj lōñ ball game eo. Eñin im juon ḷeo ball. Batta Peter, ekōṇaan umpire. Peter, catcher an team eo jān aelōñ in Ṃajeḷ, ekar kōṃṃane juon home run kein. Peter ekar kōṃṃane juon home run ilo inning eo ḷọk, ak catcher an team an Ṃajeḷ. Iien team letok. Kōṃṃan bwe en strike. Juon aṃ strike. Juon. Juon aṃ ball. Juon strike, juon ball, juon strike, juon ball ñan Peter. Ri-deñōt in Peter. Jān team US. Pitcher. Oh, kajjimōj jān team Ṃajeḷ. Team Ṃajeḷ, team Ṃajeḷ. Pitcher ḷōmṇak kake. Iien team letok, ri-deñōt. Ri-deñōt. Bōl kōḷap an likao eṇ, bōl kōḷap eo an second base eo, second baseman, Bauri. Juon grounding ball, iaan out. Kōṃṃan bwe en jilu out. Jilu out. Ekwe, inning eo āliktata kiiō. Inning eo āliktata kiiō. USA, ak team Team US, team State. Emaroñ ke lo 3 ñan 4, kōm 4 ñan win. Rej pukot 3 ñan 4 im 4 ñan win. 3 ñan 4 kab 4 ñan win. Wōjjej, eḷap wōt an kōppālpāl. Ladies and gentlemen, juon game in ḷōṃaro ṃōṇōṇō im lukkuun tough ilo ālikin raelep in rainin kōtaan both team. Rejjab kōṇaan likūt jān doon ilo game in. Ñe kwaar pād ie kwōn kar lukkuun kaṃṃoolol kōn mejaṃ ke lukkuun tough game. Lukkuun juon tough game. Tough game, ejjeḷọk kajjitōk. Tough game men in. Ekwe, game eo, eñeo, game eo, ej umpire eo an third base, eñeo jerjerḷọk juoḷọk. Game eo ke iar kōmkōm kiiō. Ij tōmak ḷe game eo ewōr an kōmkōm kiiō. Bwe inning eo āliktata e, inning eo āliktata e. Ñe team State ejjab lo 3 ñan 4 score, im 4 ñan win. Ak 4 ñan wōnṃaanḷọk, jen ba pukot 3 ñan wōnṃaanḷọk. Ñe rejjab lo 3 ak ej jeṃḷọk, ekwe, meḷeḷein bwe team All Star RMI rej bōk jibwe eo. Elukkuun ba an pen an likao ro deñdeñ nejin Calvin Paul. Kijañe ba an jeḷā deñdeñ, ba an jeḷā kadkad. Pitcher Calvin ejjañin kakkije, eḷak kar pitcher jān bọọk 1 tok ñan bọọk 7. Pitcher Calvin ejjañin kakkije. Kijañe ej former pitcher an team Ebon. Pitcher Calvin, former pitcher an team Ebon. Ekakūmkūm, elukkuun kakūmkūm. Our last inning ñan team RMI, oh, ñan team State. Team State. Team State. Im score bar juon alen ej 7. 7 ñan 3. Ekar ñan chief umpire, eṃōj an kūr ñan play ball. Ri-deñdeñ ṇe kein kajuon an team State. 7 ñan 4, kajjitōk, 7 ñan 4. 7 ñan 4 score ṇe. 7-4. 3 point game. Pitcher Calvin, ri-deñdeñ David. Pitcher Calvin ej inning eo āliktata ñan State. Pitcher, iien team letok. Juon low ball. Juon aṃ ball. Juon low ball. Pitcher Calvin. Ekakūmkūm game e, lukkuun kakūmkūm game e. Iien team letok. Juon aṃ strike, juon. Umpire ej ba juon, juon. Juon im juon. Juon strike, juon ball. Juon strike, juon ball. Ekwe, eba an kakūmkūm. Pitcher Calvin. Kakūmkūm. Pitcher Calvin. Iien team letok, ri-deñdeñ. Ri-deñdeñ. Ri-deñdeñ, iwōlōñḷọk, iwōlōñḷọk. Eṃōj an out. Left fielder eo kōṃṃan bwe en juon out. Eṃōj an out. Juon out. Juon out. Team State ej pukot 3 ñan wōnṃaanḷọk. Ej pukot 3 ñan wōnṃaanḷọk. Juon out. Juon de out. Loni. Loni ej bōttak ñan team State kiiō. Loni ej bōttak ñan team State kiiō. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Iien team letok. Ri-deñdeñ. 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 Same way, same way. Eṃ bar out. Wow. Left fielder. Kōṃṃan bwe en rule out. Eṃōj an bar out ñan State. Eṃōj an bar out ñan State. Eṃōj an bar out ñan State. Wow. Out ñan State. Ruo out im ejjeḷọk deḷọñ. Inning eo āliktata ñan team State ej eñe. Inning eo āliktata. Ruo out. Ruo out im ejjeḷọk deḷọñ ñan team State. Ekwe Corey etan kajjioñ lale ñe emaroñ kōṃṃan oktak. Corey Pelu. Ri-deñdeñ ṇe ej Corey. Corey Pelu ej kajjioñ lale ñe emaroñ. Ri-deñdeñ ṇe ej Corey. Pitcher Calvin. Ḷōmṇak kake. Pitcher Calvin, eñin letok. Jotok. Juon arm strike. Juon strike ñan Corey. Juon strike ñan Corey, ejjeḷọk ball. Juon strike, ejjeḷọk ball, ruo out. Rej pukot 3 ñan 6. Juon arm strike. Ri-deñdeñ Corey. Ekwe 3 ñan 6. Pitcher Calvin. Eñin letok. Eutiej. 1, 1. 1 im 1. High ball. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike. Pitcher Calvin. Ri-deñdeñ Corey. Eñin. Eñin jotok. Ri-deñdeñ. Swing and miss. 1 im 1. Kōṃṃan bwe en 1, 1. Juon strike. Juon ball. Juon strike, juon ball. Juon strike, juon ball. Juon strike, juon ball. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Kōttar ruo strike, ej ba ruo strike, juon ball. Pitcher Calvin. Ḷōmṇak ball eo ṇe ej letok. Pitcher Calvin ej pitcher ñan Team Ṃajeḷ. Eñin letok, eutiej. Enaaj aikuj in 2-2. Eutiej. Kōttar in aḷ 2-2. Jen ḷak count e. 2. 1. 1. 2, 1. 2, 1, e? Eṃōj, eṃōj. Count e. 2-2. 2-2. Ruo ball im ruo strike. Juon timeout. Juon timeout ñan team RMI. Juon timeout. Ladies and gentlemen, bar juon alen. Ilo tōre in ewōr juon timeout. Ewōr juon timeout ilo tōre in kiiō. Im ñan team RMI kūr ñan juon timeout. Im ñan team RMI kūr ñan juon timeout. Tak, score ṇe ej 7 and 4. Score ṇe 7 and 4. Im team RMI im ñan lead kōn 3 point game. RMI lead kōn 3 point game. Innām im ñan kiiō kar kiiō Corey Pelu. Ewōr ruo an strike, ewōr ruo an strike, im ruo out ñan team US. Ruo out ñan team US. Ñe ejjab make it ilo tōre in, ekwe enaaj jeṃḷọk game e. Ñe Corey ejjab make it ilo tōre in, enaaj jeṃḷọk game e. Ekwe Corey kiiō ej ḷōmṇak emaroñ ke mour ilo. Jen lale ṃōk emaroñ ke tōprak ilo tōre in. Calvin. Corey. Ej pitcher. Eñin letok. Ri-deñdeñ. Ri-deñdeñ. Juon kōtaan eo eṃṃan. Juon kōtaan eo eṃṃan. Corey im ñan mour ioon second base. Im ñan Corey mour ioon second base. Ewōr ruo out. Ruo out, im ñan Corey mour ioon second base. Emaroñ lōñ oktak ilo game in. Emaroñ lōñ oktak ilo game in. Jejaje. Emaroñ lōñ oktak ilo game in, ak jejaje. Ri-deñdeñ ṇe ej Aiba, Calvin. Aiba eñin etan bōttak eo. Calvin, ri-deñdeñ. Pitcher Calvin. Aiba ej eñin letok. Ej umpire ej ba. Ekkar ñan umpire, juon arm ball. Ekkar ñan umpire, ej ba juon arm ball. Juon high ball, juon high ball ñan umpire. Aiba, kajjimwe. Aiba, jọtai. Eñin letok. Im juon strike. 1 im 1. 1 im 1. 1 im 1. Juon strike im juon ball. One strike, one ball. Juon strike, juon ball ñan Aiba. One strike, one ball. Pitcher Calvin. Ejjeḷọk kabwilōñlōñ in game in. Pitcher Calvin. Eñin letok. Ri-deñdeñ. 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 Eṃōj an jeṃḷọk game eo. Eṃōj an out, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, what a game, what a game, what a game. Eṃōj an jeṃḷọk game, eṃōj an lose team US. All Star RMI, eṃōj an lose team US. State. Ekwe kōn men in, jej leḷọk adwōj in nōbar kab kaṃṃoolol. Eṃōj an alikkar ke team US eṃōj an jorrāān. Score eo, final score, 7 ñan 4. 7 ñan 4. Ejjeḷọk inning eo nōṃba 8. Inning nōṃba 3, kajjimwe. Inning 7. Inning 7. Top 7. Eṃōj an jeṃḷọk. What a game, what a game.